Ini adalah OBH Kombi Batuk Flu rasa mentol untuk orang dewasa, dibuat oleh PT Kombifar di Bandung Barat, Indonesia. Kalau mau melihat kegunaannya, ya ini di sini. Untuk meredakan batuk yang disertai gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Untuk penggunaannya tahu ya, ini untuk dewasa dan anak-anak di atas usia 12 tahun. Sehari 3 kali 15 ml. Kemudian kita lihat di sini tanggalnya, kadaluarsanya di sini ada. Nah, kalau lihat di sini MD ini manufacturing date atau tanggal pembuatan ya, September 2025. ED yakni expired date ya, September 2027. Sekarang masih bulan Desember tahun 2026 dan obatnya sudah habis dikonsumsi ya, seperti ini. Alhamdulillah. Nah, ini di botolnya juga ada waktu pembuat, tanggal kode batch, kode produksi, dan waktu kadaluarsa. Jadi selain di kemasan, di botol juga ada. Jadi kalian jangan mengkonsumsi ketika sudah lebih dari tanggal waktu kadaluarsa. Selamat mencoba dan semoga segera sembuh dari sakit yang diderita. Terima kasih sudah menonton.